Sut mae'r addysg adre yn mynd yn ei flaen? Ydych chi'n ddisgybl a mam a dad yn gwneud eu gorau glas? Ydych chi'n cael gwersi dros Zoom? Tybed ydych chi'n mynychu? Ydych chi'n gwneud eich gwaith cartre? Tydych chi'n un o'r rhieni a chithau'n trio gorau glas i ddygymod ar regime newydd? Ac falle ar yw gydymdeimlad newydd ac athrawon? Mae addysg adre yn beth gwahanol ac yn beth anodd iawn. Wel, mi ddosiau draws adnod wrthnos yma, nath mi feddwl am hyn. Darllen hwn i yn Hebreaid ar 5 bennod, a darllen Bibi William Morgan, weithiau mae'n braf cael newid, a dyma'r adnod. Am yr hwn y mae'n ei lawer i'w ddwedyd, anodd ei traethu, o achos eich bod chwi'n hwyr drwm i'ch clustiau. Am yr hwn y mae'n ei lawer i'w ddwedyd, ac anodd ei traethu o achos eich bod chwi'n hwyr drwm i'ch clustiau. Rhwystredigeth yr athro, methu cael ei bwynt drosodd. Ar y madrodd yna, gair yna ath apelio i mi, hwyr drwm i'ch clustiau. Yw'n mynd air cyfarwydd iawn o'ch ddeud, yw'n rhywbeth da ni'n ei ddeud y dyddiau yma. Da fawr yw ddisgrifiadol iawn. A dyma fel mae o'n bibl.net. Mae cymaint y gellid i ddweud am hyn, ond da chi mor araf i ddysgu, felly mae'n anodd esbonio'r cwbl. Ond sut disgybl ydych chi? Ydych chi'n hwyr drwm i'ch clustiau? Ydych chi'n derbyn addysg adre? Fe roedd y gyfnod yn hanes yr hen genedl pan oedden nhw wedi ffoi o'r aifft, wedi mynd trwy'r môr coch, wedi derbyn y gyfraith yn Seina, ac yn dechrau cwyno. Cwyno bod nhw yn cael yr un hyn manna bob dydd. Llech chi feddwl cwyno bod nhw'n cael manna? A tichan ag ati ac yn deud y drefn a hyn a llall ag arall. A dyma Moses yn gweddio ar Dduw a dyma fo'n cael ateb. Dduw yn danfon sofl ieir iddyn nhw. A chwythau mewn fawr o dro yn blino ar hynny hefyd. A rhyw batrwm felly oedd gennyn nhw, oedden nhw'n hwyr drwm eu clustiau. A pan ddoth i'n adeg iddyn nhw fynd i fewn i wlad yr addewid, doedden nhw'n barod. Doedden nhw'n methu credu, doedden nhw'n mynd. Wel, yr adroddiad oedden nhw wedi cael ddim yn ddigon da. Hwyr drwm eu clustiau. Ydan ni felly? Tybed felly oedd Thomas? Ydy, wedi clywed yr adroddiadau am yr Iesu atgyfodedig, ond o'n i bai y bod fo'n gweld ac yn teimlo i ddwylo ei hun creithiau'r aberth fawr, wel, doedd o ddim am gredu. Sut mae'n addysg adre ni yn mynd? Ydy ni'n hwyr drwm ein clustiau? Weithiau, mae'n anodd dysgu oherwydd da ni'n gwybod beth dwi fod i ddysgu. A dyma dwi di ffeindio, gair o brofiad, ydy o gofyn i'r athro beth dwi fod i ddysgu yma. Beth ydy'r wers yn ffordd da iawn i mewn i'r broblem. Gaich annog chi yn yr cyfnod yma o addysg adre i ofyn i'r athro i ni edifarhau a fod yn hwyr drwm ein clustiau yn araf i ddysgu a gofyn iddo. Deud wrthi, beth ydy'r wers? Beth dwi fod i ddysgu? Ac yna ymro iddo. Chwarae teg i'r hyn, Thomas. Pan ddaeth Iesu? Wel, dyma fo'n credu yn syth. Doedd ei glustiau fo bellach ddim yn drwm, yn hwyr drwm. Mi roedd o'n barod iawn. Fy arglwydd am Duw, meddai. Syrthio lawr ac addoli. Wel, beth am i ni weddio? Arglwydd, da ni yn cydnabod fod ein clustiau ni medru bod yn hwyr drwm. A da ni'n ei chael ein anodd ar y degau fel hyn i gredu ac i ddeall. A da ni'n mynd i'r ystyfnig ac yn meddwl, wel, be dwi fod i wneud? A da ni'n mynd i'r rhwystredig. Ddwyd i Iesu yn athro da. Fel y deithas wedi'r atgyfodiad ag eistedd gyda dy ddisgyblion a traethu ddynt am y deyrnas. Ond agor i'n clustiau yn cael hwnna i dderbyn gennyd. Tyr dysbryd glân a goleia ni. A da ni'n gweddio hefyd dros y rhai falle sydd yn ein harwain ni fel cenedl, sydd ar yw duedd hwyr drwm gannynt yn araf i ddysgu. Byddai di'n raslon wrthynt ac y byddai di'n ei cynorthwyo i fod yn ddoeth yn yr adeg yma. Gwneud ni'n gweddio arglwydd dros bawb
yn y cyfnod yma sydd yn teimlo yn hwyr drwm i clustiau, y bydde di yn ei bendithio. Gan diolch am bawb ar glwys sy'n gofalu ac yn rhoi hynna'n allan dros dyn ni yn y cyfnod hwn. Diolch ar glwys. Amen. Bendith arnoch chi. Hwyl fawr.